Мин аатым Павлова Светлана Гаврильевна диэммин, Уһун-Күөлгэ ИП-бын, тыа хаһаайыстыбатын үүнээйинэн дьарыгырабын, хортуоска, моркуоп, бүөкүлэ открытый грунт үүннэрэбин. Ото дьэ бу бүгүн Тойбохойго хочо ИП-лары мунньаннар улуус саламтата, тыа хаһаайыстыбата, администрацията уонна дьэ тустаах тэрилтэ туохтар администрация салайааччылара кэлэннэр манна Тойбохойго улахан мунньах оҥордулар. Ото дьэ уруттаан имин этэрэтин бу тоҕо тыа хаһаайыстыбатын ИП-лары мунньаннар дьон санаатын истибэт истэннэр бу дьоҥҥо көмө көрөллөрө буоллар үчүгэй буолуо этэ диэн мэлдьи манна испэр саныыр этим. Ол баҕа санаабын толорон дьэ манна мунньахха кэлэн наһаа үчүгэйдик информация иһиттим уонна онтубуттан астынным. Ото дьэ мин үүнэйин дьарыгырар быһыытынан бэйэм туохпунан туох түөрт ыһыала иккигэ иһиргэ хортуос киһимэтэ туруорустун. Ону буллаан оттон имиэх наһаа үчүгэйдик улуустар эппиэттээтилэр. Улуус экономикатын экономикатын баһылыга оттон дьэ ол боппуруоһу үчүгэйдик көрүөхпүт биһиэ биллээр диэтилэр. Ону хайдах испэр наһаа ол ыһыала ол бүтүннүү иһийбэр хортуоска олордохпун олордобун диэн астына санаатым уонна отуча бэйэм эмиэ тыылым быһыытынан биэс ынахтаахпын онтубар 35 сокуойга туохтаабытым суруйбутум ол 35 сокуойбун ыйыппыппытыгар хастыын түһэр диэн от улахан үгэттэ бу тыа дьонугар олус наадалаах мунньах уонна тыа дьоно бэйэлэрэ оттон туох санааларын бүк санааларын бэйэлэрэ бүөмнээн дьэһдьибит санааларын хайа этэннэр проблеманы быһаарарга маннык мунньахтар буолаллара тыа иһигэр олус наадалаах. Онон биһиги улууспут халамтатыгар, тыа хаһаайыстыбата халамтатыгар тамахтанабын уонна инникитин дьэ үлэ күөстүү оргуйуо диэн бэйэм баҕа санаалаахпын.